So kapé réngama, Babul Mero YouTube channel sokké appíng kumríksudung, sorry, sokké dubori bodung gelang video kané takam réngamém. Odokké silo ngolu lukol gídu Anupé mélokon nung video ko release dung. Odokké Pobakai ké gan émyémílo dekkoi copy dak gomul tatlídak tanmantil dulídak. Odokké video dém start mara pano bias kuri de, please like, comment, share and subscribe panam dém mikpan se okang ngolu video sém start pamla opé. Odokké video sém start mara pon nolum agom ektang kolo bipé, sé video sém kangel ngo sé ekai mé moyot kayolo sé video sém bonai mang. Sé video sém only for entertainment légang, odokké ajjo rokok mistake dung odém nolum léngkan binam kinmonam légang pak sé video sém bonai dung, odokké sé ekosin sé video sém kanggela serious pé layoka. And also press this bell icon. Sangko típolai. Seni kompé líktang. Kompé líktak. Ai Tania. Bélé, kai umoram ké engineer ao dokké paman ya. Nolu kato eba pada sé actress dok ané abu dé sangko típolai émdak, émpigela asi glass anyi dém okkuina bomtan bulu. Asi glass anyi dém bomtakai bo kapil títoman. Dém bomtungai je nappa dém moposugela sa dém típam na. Émpigela asi glass dé dém dupakkang mane asi dém bulu títomang. Émdokolo okolo sine édémpé, sa logot do achém bimang, asi logot do sangém bimang, édém nolu appíng kindupe, édé buluké first mistake émna ngo asin sokki médak. Kai mamo, ngo asin sé médírgam dung. Yampo ngo Tilinga Mondir pé gípo. Okolai toloba kumulai ye baji. Okko nokké méngkin mémín pénam lenkan. Aiye, susaya mékéin méngkin mémín kado. Mote lamté, aiyom no gílalangku, sa ampa mílo no yupto. Odokké nolu kangkanopé kamila mémila katopéna, mane ngoluké tato actor bí, mane asin dé médírla dung, émpigel bík mingmo dé pak sokap sokrap la dung. Nolu kadung aipé, actress dok abu délang ngoluké actor tato mé tíbosugel kanggílai, bínyik sera dém. Émdokolo ngoluké actress dok abu dé son supak mane yame yangkangkun, ngoluké tato actor bím makeup artist iné dé second baru, ai second, aiyo kangkano makeup bila to mane, det, okkon sai bulu baru. Ai bonai dé, bonai dung mane. Bonai dakgom mane kapil bonai don, bonai pé lagimang émna ngolu mang, kintu ajjo kora makeup légyamílo tato ké sé mingmo dokké buka buram nam dém ngolu kabeng wai ai. Ngolu actress sé kapdung émdak émpigel bík kapnam action dém malang ngo kalík suma bidon. Ai nolu aiyop kamil kangtok zoom zoom dan na ngo kama bipé bík amik dokké miksi bíllen dang ne ma mingmo dokké émpé bítok dang ne ma sé nappa hokké émpé miksi bítok dang ne. Baigan. Finally bulu Tilinga Mondir gípídakbo. Mane, bím tomar kangel kamang ona hémpé gíputang ogel hémpé gípakla gídungku je, doi dokkon. Ei, ngok légol sé kosin gímén mapéka. Poisang kan dengo. Nahi. Odokké nolu aiyop kamil kangkítopéna, sé ngoluké tatoké ígídé gídune, tatoké akidé émpé gídune. Bostu dé lumabo, okodé gídakgom, okodé gímanggom, kintu ngoluké tato actor bí paktagrung, kintu sé video sém ngo dé acting inam kídí dém dan ajjoko sin lupangmang, just tatoké ajjok boyok dé bettok émna, ajjoko mistake kang émna mélapak sé video sém bonai dung. Odokké sé kosin sé video sém kanggela serious pé layoka, kumpadan na ludung, only for entertainment légang sé video sém bonaitak. Odokké silok video sé kapí daga je dém nolu comment panam, ajjoko sin mikpan suyoka lakon video do ríksulangku bopé, bye bye. Tata.